nangkok alamthe ke lalo, kedamtang Teronpi lapen Bidya Sing Engleng alam aphuthak alam ke. Non anta paprai un-edet asonsi mandetlang. Lasi antin ahin pen ta nelitum along penang an apesar nanglelo bonsitame nelitum laso alam ke abang kosonsi padamji ma pu nelitum chingvai chingsai pen non last aporjai nangkele ke lalo, jen Bidya Sing Engleng abang. Nang non la nelitum pan arji kiting pen kevangve ajok non arni hot pon thuli pon nelitum. Tarik 4 Matijong achiklo alangli jonghe sai angdeng do pusitame laso arni alangli nelitum along vangvekpo pusi ning chethe ponlo. Athema alangli kedamtang alam aphuthak kapajutji pusi nelitum longri 12 Sar Habe Amei pen hima longri nelitum chingvai chingsai pen pini arni kehot pon ke kapajutsi arni lo. Lapen nelitum abatai abatai pe alangli aphan apor pi un thekthelo. Athema non vangbom apor nelitum kachisi kachedang pen alang kipu senem dokok pulo, senem kapaprai aphan nelitum Kakhri Pancha pen chenglok nelitum Volongkom AGC halaso arni abang ke tarik 4 arni abang ke nelitum adokave pen chinghongsi nelitum alang aphan inghongpo, chetongsi nelitum alang aphan inghongpo. Lasi hala tarik 4 arni ke alangli nohok le do sitame nelitum aphan nangchetongdunvekpo pusi nelitum ahin pen sodak pen pachini ponlo. Alangli jongsi vangvedet pulote nelitum ako aron ateng pen Habe Haren lapen nelitum longri 12 Sar Habe Amei pen nelitum hima longri pen kachingvai kachingsai ateng pulote ako aron atengsi nelitum horbong arnam sitame puponpo, nohole harlong sitame vekponpo. Court along case do vai. Kalang. Laso apotsi vangvedet titi. Kalang. Non alangli court along case nangchelang pulotangte alangli aphan nanglitum ingsai unji ma? Nelitum customary law aron ahin pen ke ingsai nangkokpo, athema nelitum court along le kachedandunji pu ta kali, athema nelitum aron ateng ke huni kanti khokok alang senem rok dokok pu ajoinesi nelitum ke halaso angdengsi ingsaivetlang non ako abang ke. Arloso abang non jail along kedo. Kalang. Pulotangte arloso aphan kosonte si nanglitum vanpi thek pulotangte? Labang ke nelitum ta non ako abang ke nangpudun-ik thekthedetlo, athema non nelitum angkrak pen karjulong ateng pulote High Court authority alongsi dolang pu a-case abang ke. Bang court judgment ateng pulote alangtum pupu ta victim system jongsi kuri, mate pupu ta compromise system do pulote nelitum nangpajokdun unji pusi court pen ta advocate atum abang nangningjedun. Nang karji aron customary law aron ateng. Nang sing sai pula dan ni teman nang lo dun. Nang lo ko ya, ni kali. Kali labang ta nanglopo ke nelitum pudun thekthe, athema hala abang ke court aron along pinak, bang law and order aron pinak ajoinesi labang ke nelitum vangvekpo pu ta nelitum vangvek nangpo pu ta pupe. Bonsitame senem dokok, Bidya Sing Engleng abang ke halaso arni abang ke nangchetongdunvek nangji ma, nangchetongdunvek nangji. Athema nelitum Kakhri Pancha pen kachechingki kachethan ateng pulote alang aphan lang arsi pon longvek nangji pusi Kakhri atum abang nelitum aphan lam nangpale. Labangso case along amen kedo atum dopik. Tangte la amen kedo atum anta abang la nangji la putong puji pu ma nangji. Kali, adokave ta vang-et nangji pu kali, nelitum along gusor nangkele ke banghini amen chot. Pi lapen Bidya Sing Engleng aphansi gusor nangle chot. Lasi bang kaprek kaprek aphan kapapho, kaparo abang ke nelitum ahin pen ke thang alam ta nanglelelang nelitum along ke, mo aphi jongsi alangtum ahin pen nangkegusor vang pulote halaso a-case ta nelitum dengdunji. Bonsita non ako abang ke nelitum along halatum a-case abang ke nanglelelang. Pachethang abangphu bangphi atum aphan nelitum kachohang ateng pen alangtum kevang apot nelitum ahamphang asong ahin pen kardom pajir, kardom. Nelitum non la MLA Bidya Sing Engleng alam aputhak kangsaiji pu alam abang lapulo. Alangtum ahoklo, Karbi akhei pupe sita pirthe adang an ke alangtum aphan kaheno akam keklempo abang theklonglo. Sita alangtum angbong kopi pen koson lone Bidya Sing Engleng atum ahem abang atum abang case pidetlo. Laso case pidetlo, alangtum aphan pin ana banghini bangkethom atum aphan neplo. Nep pen nelitum Karbi customary law mate Karbi aron pen nelitum ingsai long nangji pu pensi nelitum so achiklo tarik 4 ahut nelitum Diphu DC ma'am along nelitum hamphang hoi pen, song 13 hamphang hoi pen nelitum lo pidamlo. Laso kangsaiji aphan. Sita nithom apor alangtum nangpilo, DC ma'am abang pulo, sita nelitum ta SP do, judicial atum do, nelitum ta chingki chethan lang. Mo nithom aphi le birta nangkori non pulo. Nelitum akleng sarpo mate KSA mate riso ejang atum birta kori damlo. DC ma'am abang ningje thulo, lake netum along Nangle-et aphi ke non nelitum ke Karbi customary law along ke nanglun thekthelo. Laso alam si clearly alangtum nangthandunlo. Lasi nangthandunlo si nelitum duklip. Duklip nangkoklo pan apor abang ke duklip nangkok athe lapulo. Kosonsi kemeji ma, kosonsi kechokji ma pulo. Nelitum ingsi ringchaplo. Mopu alangli hima longri, longri asar kaningje atengsi. Non abang ke alam klangroklo. Je a case kipi abang ta alangtum Bidya Sing atum hem abang. Lasi a case chepajutji ta alangtum si chepajut nangpo. La nelitum ke pajutdun un-e. Mrote alangphan kenep alam abang ke lapulo. Je case ta nangsi kipilo, sita ison abang do la akaheno huni dokok alanglong. Laso ahuni abang ke, Karbi akhei along badu aphan ta un-edet nangji pu aphansi nelitum non kevangji lapu hima longri asar kethek atarik, laso arni abang ke nangchetongdun nangpo pusi bangso apachethang along pen nangpachinidunlo. Kardom. Kardom. Ahok lo tema, la pini ladak Dongkamukam Karbi Hemtunpi along alanglitum pachethang atum aphan phan nangkok ke. Mohet neliphrang jong ta hima longri asar ta thanlo, lapen longri kri sar be amei, mei pu ta thanlo. Lasi ilitum Karbi aron along abang ke la huni munso abang thepik lapen heno. Alangli akai jongsi non chepekak kangke pulote muputhot alangliso, alanglisu ta la kechinghu bomji. Apotsi labangso ilitum aron along ke alangli ta inut aman peng do, alangli saru amonit lo, lasi chebuji nangpo lo, lasi mane kamatha tong thekthelang mene, pachini damde dokok lo tahai mene, lasi neli pachini ponji, pachini kangtung ke lason halo. Senem pharthom do, aklengsi ke jong senem pulo, adakvam ke lei senem pulo, akebisi lake kur senem, lake vo ason ati chichoi at chicholo. Lasi non alangliphan abang kenirlok alam abang ke lake jong senem si nirlok lo, alangli chechinine det tahai mene. Seta alangli kerim kebi alangli ke nelitum asong hir Ronghangpi si rim lo. Lapen non alangli kabornam ithudet abang ke, kosonsi pen ne alangli kachingkoi idup abang ke Teronpi. Teronpi sitame arnisi nelitum jail along arjudamlo, alangli tisohem si kele pusi pu, alangli oso te nulo, osomar ta the-olo, arloso oso, alangli nangchethan-olo, tisohem asor pusi pu. Lasi halaso tiso pen alangli Milin Popo aron, Hanse pen rondam pulotangte alang ke a-ongso aron one, mate ahupo aron mandet pune. Ahupo pulote anipi lo. Lapen a-ongso aron pulote armupi lo. Lasi la armupi pen armupo abang ke jong senem lo. Lasi labangso senem kapekakji aphansi nelitum aphong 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 non pen batai nerkep lo. Lasi alangliphan ta pachini bomlo. Lasi labangso senem kapekakji arni ke alangli la Hima Longri Asar pensi hot ponlo, Ulongkom Aji Karbi Hemtun along tarik kevangji non Phaikuni Mationg tarik 4 arni si hot ponlo. Lasi halabangso arni ahokpet abang ke alanglitum pinso arlo do nangji apotlo sitame ke alangli amatsi atum pensi aporial atumsi case kipi pulo, lapen alangli methang amat ta chethanlo. Lasi chevanji, chevanve ke alangli kam lo. Sitame arloso le vang un-e det pusitame apekok pen sitame alangli dung bichomsi alanglitum aphan boti kedam nangkokpo. Jongsi pekak ke, chepekak ke pulotangte mo ave udon, ave tin pensi labangso hi-i ke kanghuji. Lapen alangli methang amat ta inut arleng asar, lapen inut man peng thedung. Karbi Anglong chot kali, all Assam pensi alangli ke chari abangphu, rat angno karjapji abang ke alangli amahang ingting dungsang si dobomji. Lasi alangli chepekak dapprang asonte, ansose alangli akai along sitame, rat det amahang angno karjap sitame, amahang klar muchetji. Lapen rat det aphan kethan pon sitame alang mesenji apotlo. Seta, laso huni munso chepedamde tik abang ke alangli rat angno karjapji ta aron ta kali, a-ot ta kali, pen rat angno si cheklangkledet nangji apotlo. Seta chepekak ke ako ke. Sitame alangliphan thekdun longbom, newspaper along sitame along along meeting along ta dunbom. Lasi lake kedunji a-ot ta avelang, alangli abang ke huni amatsi kak kedelang. Ahokpet abang ke arong asar si do nangpolo. Lasi laso arong asar abang ta nelitum ta hang ponbomlo, nangdundedet titi. Kopi apot ne asai tong dokok ne pine. Sitame alangli rong amatsi Inut arong asar pulo tangte rong asar a-or ateng pensi klem nangji. Arong jongsi huni munso dokok pulo tangte alanglitum ta do thekthe sang thekthe nangji apotlo. Sitame alanglitum ta asai do tahai amat chinidam phirun-edet tahai mene. Amatsi non anta alangli ta vangve ta labangso tarik 4 arni abangke alangli rong asar ta jat asai ta chibi angkok sitame, do sita chibi angkok ra. Laso kangsai along abangke alangli rong asar nangdunvek nangji apot. Ko nangdunvek nangpo. Kali pulo tangte mo alangli ta ilitum customary aron along abangke senem kedip manai kedip. Laso abang dokokpo lapen ke arong amatsi, huni kak ke munso kak ke huni damde munso damde sakok. Aka kaheno nai kethip tan abang. Non Bidya Sing Engleng atum aphan huni pholoklo sitame mo akhai kaprek atum ta pholok tahai. Mane alang rong, alang rup along pen, alang he, alang chi along pen huni munso kak kedetpo. Lasi laso huni munso ke kakthe atumsi bang hak preng puchat toi. Lasi tarik 4 arni abangke alangli jat asai le do sitame pachini thu le tholo. Lasi ilitum aron along abangke petak si keme. Mo alangli kai along ta chematha kang nangji lapen mo alangli su aphan ta chematha kang nangji. Lasi labangso aron ke heno dak apotsi alangli vangpo pusi nelitum Sar Habe ahin pen chuning pachinilo lapen akha dolo. Si tarik 4 arni abangke. Jongsi tarik 4 arni alangli vangve pulo tangte nelitum ha pirthe thipdam pen vangbom aron do, labangso aron asai sita nelitum chepeng nangkokji. Athe nelitum Karbi Anglong arat atam mane ano ke nelitum arju-un-e apotsi nelitum laso asai abangke mo tarik 4 arni pensi ako thik pon, thik pon thupo.